Well, bin drocht heimal. Trí dó híon náid be rib seo bhrí an ríis ag léomh an nuacht as Meiriceá do dé luin an chuigú láfichiid míanna rá bhíle sa sí díog agus ríis tá súil agam nach racha mé haar de nó hinú mé díog nó mar sin. Agus bhfuil is go bhgéir de dhéanas mé agla na hagla. Chuirtí mé an támadóir siúlann seo. So tá sé siúlnis agus déir sé lín I gan éon nóméad díog gur cheartúin stopú. Cha mé tseáil rud I cín sin seo. Socrí sin no socrú sin cean becheart a bheithan. Sin an fág bhfuil mé déanaar seo nach cha. Right. Cúbláil. Cáma stíl. Tá sé tagaí chun solas go bhfuil dawn na Leadóige beganí níos lú onric ná mar a cheap daoine. Go háirithe tá na húdaráis ag díriú a náirde cliffe meascaí, cliffe dúbailte meascaí ag an gomórtas oscailte san Astráil. Na Lara Arua Barena, David Marrero, Andrea Chlevakova agus Lukáš Kubot gimirt. Agus cliffe seo measc imlórí gan mór an omrá, I glyffe gan omrá, sa chiad wauta. Agus bait do riine áidethe go rá airgid go rá geall chur tréan ag teachtasteach glyffe seo sa chomórtas. Cean de na chomórtas is measúla dawn. Bhí an tairgid, bhí an chuid is mód an airgid I teachtasteach do Chlevakova agus Kubot. Rud a thug le fis féidir go raibh an tí bheile chun an cliffe thuirtsdóibh. Agus eisteach nó beidir nach bhí an bua ag Chlevakova agus Kubot sé a náid, sé a trí. Lean an chéad set fichinóméad. So chuir na húdaráis geallglachad dóireacht geallchur fionraí don chlife agus iad I náras faoin chlife. Agus díar ní tar seo ag tarringtáirde chlife na Leadóig gutsanna tá daoine díar ní ag teacht an tóirim go bhfuil dawn na Leadóige breach le Cúbláil. Ach lá rói mé níos faoi seo a ríis sna tuairiscí nuacht as Meiriceá machchan seo. An Super Bowl I bhí a chuige baina brán cósa gimmert na Panthers. Sé
ISIS. Tá ISIS imi ó ard an phobal le rins seachtaí an nús agus is cosúil gur eisi ISIS sleachtaí físe ag tuispáint na nonsaíoirí ó fáras ag marú daoine san Iarraach agus sa Tíre. nó le bheith crainn faoi ag bhástú daoine. Is léir gur raibh na daoine seo rite chun foréigin henne féin. An Íráin mar is eol do cháchanis tá an Íráin tar éis ní mar go bháin a dhéanamh leis an iarthar ach gámhairge. Rinne siad mar go leis na náisiúnaontaithe nó le cóghúilíocht éigin faoin tionscnamh núcléacha bhí acu ach go rúnda agus chóchéim leis na cainteanna eile bhí cóchainteanna arsúl faoi phríosúnaí agus málartaíú na phríosúnaí seo an teachtain seo caite. Ach de bhár an éideannas, an é sin á focail. Éideannas sílim, focail nua táim. Le déanaí. De bhár an éideannas seo, tá an tín tar éis mar gnóíonna leis an Íráin agus tá siad ag neartú na geangal agus ag neartú an chaidir vidir an dá hir sin. Tháinig Xi Jinping ón tín chóirt go Teherán le déanaí. California bhí éalathe as príosún go mór I méle phobal riint míonna ó hin I Mexico agus in Nuachta ach anis freisin I California. Déalaí trúr as príosún ardslándála I California tar éis líor for the kins mar sin bhí cheart an focail sin bheit hamar nó agus a bhaid a rís ceann nó méid Líomh. So tar éis líomháin úsáid, tar éis líomha tríd na baraí agus éalú agus tá daoine ag rá gur éalú teantásacha I seo machchas amach gur anmh gur éalaí amach as I bhríosún sin agus gur daoine sé orgána agus teantásach. Sin méid. Well, tá ceantar na Rockies lán le scéalta faoi láthir ach cá gcónaíonn na haibrithe dhéanann feastal orb. Chosúil go siad slúite plódathe isteach in árasáin bheaga agus ag colúin sealannaí ceall spáisdóibh. Agus tá na bailte síre seo tar éis tuairt faoi tionscnamh nua tithíocht don créatúirí seo. An tuachtarán ó bheama ní héon rúna go bhfuil an dúil an spéis ag Barack Obama sa tech ach céir de diontar le fearis le goris a bhfuil inniúlach GPS antú agus inniúlach teaghála eile antú nuair becheart suíomh an uachtaráin fannacht rúnda
nó ar a leid faoi chórum na bhórsaí slándal. So tá ard chathú ar an Nuachta an Obama céird a diontar nuair is míon leis an iPhone nua nó an Fitbit nua nó cibhé rud atá tagtha amach is cosúil go dheartar goris speisialta dó nach féidir heiceáil isteach antu. Well, má éiríonn leis, fair play. Apple. Tá thug Apple tuairisc saothraithe ceadúchtam sin rá, tuairisc airgeadais an teachtain seo, agus ba inéistóidí á inniucha ag lorug cóirí go bhfuil fás an chomhlachta ag dul ar chúl. Ach nílas agam an bhfuil a léid de chóra an a gaiirí go má le Apple. An Super Bowl, ba an Super Bowl á immert in teachtain seo againn, agus tá tionscail na avocados as Mexico ag baint tríal as an fógraí céanna arís ceann le bhéarbáin. Hooray, sin a méid. Brinú eilíne. Tá an chéad tríal ag tosú I gceist tríocha pictiúirí falsa. Tríocha pictiúirí falsa I Shelliv Gallery Cnúdla Nuachta go háide I gceist pictiúir amháin inanimous a bheith dianta ag Rothko ach díolú go cáilíseach. Níl sagam cétá á chúisú agus níl mé bhean ó níos faidí isteachn sa scéal ach gus seo hí an tríú thuair le seachtain ó caiicí sin nús go bhaca mé scéalrá le héad. So tá airgid le tuilimh sa bhrianú is cosúil. Broadway can, bhí Cúbláil ar Broadway, faoi seoí Broadway agus chuaigh sé rá aineoin na sneachta, aineoin an sneachta is dócha, agus tharraing sé 6,000 as gach cearn den domhan. Hooray arís. Tá Bob Bradley, cóteálaí soccer, fáil amach gur bach a híorchóchais Meiriceá. Tá job bunaí teach dar leis in san I gceantar ústal an chóteálathe. Níl daoine ag iarr chóteálaí a áil as Meiriceá is dócha. So sin iad na scéalta móra. Agus tá mé críochnaíon is le déalúin an 5 fiche de mí anáid agus bhaim me an Nuachta an sé a chathbhaim. Tá sé an lá álainn inniuh déalúin an chéad lá febhra lá le bríide. Tá sneachta fós ar a tála ach tá muid sna 50 Fahrenheit ar nó agus tá an sneachta ag leá go trían. So sinna méid, guim láma a rih go léir agus fillhí mé ar mo chuid oibre féin. Go meanaí díoibh.